Newyddion mawr. Mae gan Rhondda Cynon Taf rai o'r tai mwyaf aneffeithlon o ran ynni ledled Cymru. Mae hyn yn cyflwyno risg uchel o dlodi tannoedd i breswylwyr, ond byddai llawer o bobl ddim yn gwybod bod tlodi tannoedd yn effeithio arnyn nhw. Mae modd i dlodi tannoedd effeithio ar unrhyw un o unrhyw oedran o ganlyniad i'w hamgylchiadau. Un o'r ffeithiau sy'n cael ei chamddeall yw mae dim ond cartrefi sy'n derbyn buddsoddiadau lles sy'n cael ei effeithio. Mae modd i aelwydydd lle mae'r trigolion yn gweithio, ond ag incwm isel neu aelwydydd sydd wedi colli incwm hefyd gael ei effeithio. Mae modd i newid mewn amgylchiadau fel colli swydd neu broblemau iechyd effeithio ar eich gallu i gadw eich cartref yn gynnes. Mae hyn hyd yn oed yn fwy amlwg ar hyn o bryd oherwydd pandemig Covid-19, gan fod pobl yn gyffredinol yn treulio rhagor o amser gartref. Mae hyn yn ei dro yn cynyddu ei biliau ynni. Hefyd, os ydych chi ddim yn defnyddio nwy fel eich prif ffynhonnell bresogi, rydych chi'n debygol o wynebu rhagor o risg o wynebu tlodi tannoedd. Os ydych chi'n gwario mwy na 10% o'ch incwm net ar y filiau ynni, rydych chi'n cael eich ystyried i fod mewn tlodi tannoedd. Serch hynny, mae modd i aelwydydd sy'n gwario llai na hyn wynebu risg o hyd os ydych chi'n tan-gynhesu'ch cartref neu methu afforddio cynhesu'ch cartref i lefel ddigonol o gysur sy'n addas i'ch anghenion. Mae'r mwyafrif o'r tai yn RCT yn gartrefi teras carreg, sy'n tueddu i fod yn llai effeithlon o ran ynni na chartrefi sydd wedi cael eu hadeiladu'n fwy diweddar. Mae hyn, ynghyd â lefelau ISO incwm, yn golygu bod preswylwyr mewn rhagor o berygl o ddioddef tlodi tannoedd. Rydyn ni'n cynnig cyngor di-duedd am ddim i chi ar unrhyw faterion sy'n ymwneud ag ynni yn eich cartref, gan gynnwys dod o hyd i gymorth sydd ar gael i chi sy'n addas ar gyfer eich amgylchiadau. Mae rhagor o wybodaeth ar ein tudalennau gwe. Cysylltwch â ni, y Garfan Gwresogi ac Arbed, Strategaeth 2, Tŷ Sardis, Heol Sardis, Pontypridd, ECF 37 1DU. Rhif ffôn, dim 1443 281 136. E-bost gwresogiacarbed@rctcbc.gov.uk.